esimene suur turniir, mida ma mäletan, on 2006. aasta MM. Et just sellepärast, kuna finaalis mängisid Prantsusmaa Itaalia, tollal oli mu lemmik mängija Zidane ja just nimelt sellepärast on see väga meeldiv, kuna me kõik mäletame seda kuulsat pealööki, mille Zidane sooritas ja siis muidugi see, et Prantsusmaa kaotas lõpuks, mis tegi mind isiklikult väga kurvaks. Ma isegi mäletan, et ma ausalt nutsin pärast seda finaali. Et see oli nagu väga emotsionaalne. Ja kui nüüd meenutada, siis meenub ka 2004. aasta EM-finaal, kus oli Kreeka ja Portugal. Miks see just meelde jääb? Sellepärast, kuna Kreeka võitis, et siis tõus esile Cristiano Ronaldo, kes on mu lemmik mängija ning seal teavad meenutama tema need pisarad seal finaali lõpus. Et pärast seda, kui nagu Zidane lõpetas mängimise, siis miski pärast mul see Prantsusmaa vastu ka suvi nagu kadus natuke ära. Et viimastel aastatel on ära, jah, nagu Portugali rohkem pöialt hoidnud. Sellel suurturniiril üritan jälgida mänge nii palju kui võimalik, et kuidas siis aega on trennide ja mängude kõrvalt. Aga jällegi kõige rohkem hoian pöialt Portugalile ning väga huvi pakub ka Inglismaa võistkond, et sel aastal tundub, et neil on päris hea satskoos ja ma arvan, et nad võivad päris kaugele jõuda. Aga jah, number üks on kindlasti Portugal. Ja mis on salata, see on ka, et ma rohkem jälgin nagu Cristiano Ronaldot ja siis selle tõttu ka toetan ka Portugali. Kui nüüd Portugalist rohkem rääkida, siis juba mainisin, jah, kuna seal mängib Cristiano Ronaldo, siis üldiselt mul lihtsalt meeldib vaadata, kuidas ta mängib. Mul tõesti naudin tema sellist olekut ja seda, mida ta väljakul teeb, sest ta on kahtlemata väga hea mängija. Kuid küldiselt, ma ei tea, kuna näiteks Hispaania fänn nii väga ei ole, siis ma rohkem pigem toetan Portugali, kuigi isegi natuke nende selline mängustiil on veits sarnane. Kui favoriitides rääkida, siis jah, et võib-olla Inglismaad ja Portugali, kuigi ma nende poolt olen, siis päris nagu number üks favoriitideks pidada ei saa, et pigem jällegi Saksama näiteks, ma arvan, et võistkond, mida, keda nagu mitte kunagi seal ainata. Ja ka miks mitte Hispaania seastu.